Ar ôl I chi ddod heibio Porth Or, mae llwybr swyddogol yr arfordir yn cario ymlaen ar clogwyni uwch ymhenni. Yn answyddogol, mi allwch chi gerdded lawr i'r traeth yn fan hyn, traeth Porthor. Ac os welwch chi yn y dŵr y tu ôl I mi, mae yna lawer iawn o bobl yn syrffio. Ar hyn o bryd, mae'n draeth poblogaidd I syrffio. A mae o'n draeth unigryw, dim ond 2 draeth yn Ewrop. 2 draeth yn Ewrop sydd na fel hyn, lle mae'r tywod yn chwibiannu dan eich traed chi wrth I chi gerdded. Oherwydd y gronynna tywod, dyna'r rheswm syml iawn, gronynna tywod unigryw I 2 draeth yn unig yn Ewrop lle mae'r tywod yn chwibiannu wrth I chi gerdded ar hyd Porthor. Rwan, mi fyddwn ni'n gallu gwneud hynny heddiw am mi nai, ond da chi ddim yn mynd I glwad y sŵn chwibiannu oherwydd y gwynt, yn anffodus. Ond beth da chi'n weld ydy'r bae hyfryd yma. Porthor, lle poblogaidd I syrffio, lle poblogaidd I bobl ddod I gerdded, traeth tywodlyd, melyn hyfryd, ac yn I ben draw o, mae yna gaffi ar agor. Rhwng mis Ebrill a mis Hydref, felly dwi'n mynd i'r caffi. Ia, Porthor, felly, lle mae'r tywod yn chwibiannu o dan eich traed chi, ac ymhen draw Porthor, mae'r caffi. Mae'r caffi ar agor rhwng mis Mawrth a dechrau Tachwedd. Panad dda iawn I gael yn y caffi. A hen stordy glo oedd y caffi. Yn pwysleisio ac yn tanlinellu unwaith eto pa mor bwysig oedd y porthladdoedd yma yn cael nwydda I wahanol ardaloedd o Lŷn. Felly mi fyddai'r glo yn cael ei storio yn y stordy y tu ôl I mi cyn y cafodd ei droi'n gaffi wrth gwrs. Mi oedd yna odyn galch ymhen draw y traeth wedyn mwyn I ffermwyr, allu trin I tir mwyn I adeiladwyr gael calch hefyd. Mi oedd yna bob math o nwydda yn cyrraedd Porthor yn fan hyn. Mi oedd yna gynlluniau hefyd I allforio craig go anarferol gafodd I darganfod yn yr ardal. Mi oedd yna rhyw fath o lwyfan I fod I gael ei adeiladu, ond digwyddodd hynny ddim Mi gafodd y graig I chario'r draws tir yn y pen draw, ond o'n I at y graig yn nes ymlaen ar y daith yma, oherwydd mae'n mynd I barhau rwan. Y lôn da chi'n I weld heibio'r caffi ydy'r llwybr da ni angen wrth barhau ar Llwybr Arfordir Cymru. Iechyd da. Mi yda ni o dan mynydd Carreg yn fan hyn rhwng 2 ynys, wel yn dibynnu ar y llanw yn amlwg, 2 ynys fechan, sef dinas bach a dinas mawr. Sy'n awgrymu o'r enw dinas bod na amddiffynfeydd o ryw fath yma ar ryw adeg, fel yn yr enw dinas Dinlle. Felly, ia, dinas bach a dinas mawr. Caer, rhyw fath o amddiffynfa, o bosib iawn, o'r un tarddiad a dinas Dinlla. Ac mi awn ni rwan tuag at draeth Porthorion a heibio I ogof Pren Coch. Porthorion y tu ôl I mi. Gyda llaw, mi yda ni ymro mebyd Dic Aberdaron. Gafodd I eni yn 1780, mi fuodd o farw yn 1843. A mi ddysgodd 14 neu 15 o ieithoedd, gan gynnwys Lladin erbyn oedd o'n 11 oed. Mae eiriadur Cymraeg, Groeg, Hebraeg o yn y Gadeirlan yn Llanelwy. Mae o wedi gladdu yn y ddinas hefyd. Ia, dyn gwahanol, dyn lliwgar, cardotyn yn byw yn y gwynt, cathod yn ei ddilyn I bob man, ac yn byw mewn tlodi, yn marw mewn tlodi, heb fawr addysg, heb geiniog i'w enw, yn dysgu'r holl ieithoedd yna, yn giamstar ar droi I dafod. Wrth y modd efo stori Dic Aberdaron. Richard Robert Jones, parch. Dwi ar y fraich anelog. Ynys Gwylan Fawr Aberdaron, yr ochr yna, ar môr y tu hwnt. Mae'n Llyn Llŷn ydy hwn. O Borth Llanllawen mi ddewch chi fyny at Maen Du, braich y noddfa, braich y pwll, ac I lawr at drwyn Maen Melyn. A dyma ni, Maen Melyn yn llythrenol y garreg o filltir olaf un ar dir mawr i'r Pererinion. Eglwys i'r Santes Fair yn fan hyn, mae olion yr eglwys I gweld y tu ôl I mi, o'r tir ar haf Crasboeth. Islaw, mae ffynon fair yn y cafn sydd dros yn ysgwydd chwith I, lle mae'r haul. I'r cafn yn fanna, mae ffynon fair. Y dŵr puraf I mi ei flasu erioed, mae rhaid I mi ddeud. Mae'r llanw'n golchi dros y ffynon, ond dŵr croew hyfryd yn parhau. A'r Pererinion yn golchi traed fan hyn, cyn y cam anferth
olaf i'r ynys sanctaidd fan draw. Wedi troedio cannoedd o filoedd o filltiroedd, bron na chyrraedd Pen Llŷn, sef Llŷn Fancw, dim ond y swnt i fynd. 20,000 o saint wedi claddu ar Llŷn Fancw nôl y sôn, ac Enlli bobl ydy fy hoff le i yn y byd. A mae yna englyn hyfryd gan Myrddin ap Dafydd i'r fan hyn. Yn y môr mae angor i mi, drwy swau, dŵr y swnt, caf Enlli, gall cwch tu a'i heddwch chi wneud i ewyn ddistewi. Y lle gorau yn y byd. A da chi'n weld o ar hyn o bryd, ond mae yna oleidy hefyd ar Enlli. Goleidi Enlli wedi adeiladu yn 1821 wrth i ni edrych draw o faen melyn Llŷn. Ie, felly da ni reit ar dy blaen trwy'n Penrhyn Llŷn rwan, a mae'n groesffordd bwysig deud y gwir, oherwydd da ni wedi bod yn gwmni i fae Caernarfon hyd yn hyn, ond ar ôl i ni fynd chydig o lathenni eto, mi fyddwn ni'n gweld bae Ceredigion yn glir, a mae bae Caernarfon a bae Ceredigion yn cyfarfod yma'n hyn ar drwy'n Penrhyn Llŷn rhwng Ynys Enlli a'r trwy'n sydd yn creu swnt Enlli i ni ar dŵr cythryblus adnabyddus. Hwnnw oedd yn rhaid i'r Bererinion i'w groesi. Ond yr enw ar swnt Enlli cyn hyn oedd Ffrydiau Cas Wenan. Ffrydiau Cas Wenan yn un enw, a Gwenan yn ôl un chwedl oedd y gwch naeth gario'r brenin Arthur draw i Afallon, yn ôl un fersiwn o'r chwedl, ac Afallon felly ydy Enlli. Gwenan yn ei gludo i Afallon, Ffrydia Cas Gwenan. A mae gen i ragor am chwedl Arthur a Penrhyn Llŷn yn nes ymlaen ar y daith, ond am y tro, ymlaen â ni. Da chi'n edrych ar fynydd Gwyddel, ar drwy'n Gwyddel, reit ar dy blaen Llŷn. A mae yna gytiau Gwyddelod, olion o bobl wedi trigo yma ganrifoedd yn ôl, a'i Gwyddelod oeddan nhw yn yr ystyr o Wyddelod heddiw. Wel, mae yna ddadla, mae yna wahanol ddadansoddi am pwy'n union oedd y bobl oedd yn trigo yma, ond mae'n atgoffa ni'r cysylltiad rhwng yr rhan yma o'r byd a Iwerddon, ac mae'r cysylltiadau ym mhobman ches i ddim cyfle i sôn yn Abergeirch ger cwrs golff Nefyn yn gynharach. Yn y fan honno y cafodd y cebl telegram cyntaf i osod i Iwerddon yn 1886, ac yn Abergeirch yn 1913 mi ath y cebl ffôn hiraf yn y byd ar draws y dŵr i hawth ger dilyn, cebl 74 milltir o hyd, ac Iwerddon i'r cyfeiriad acw wrth i mi droi'r camera ymhellach. Mi eithon ni hefyd heibio i Borth Cychod yn Tŷ Dwyliog, ac yn fanno, yn mis Mawrth 1933, mi gafodd yna 2 bysgotwr gollodd i rhwyfa i cario gan y môr i Cil gogledd Iwerddon, deuddydd a 2 noson ar y môr cyn i'r newydd gyrraedd Dwyliog i bod nhw'n ddiogel. Ac eto rwan fan hyn, trwy'n Gwyddel, mynydd Gwyddel, ar awgrym bod y Gwyddelod a'i cysylltiad yma ers canrifoedd. Ac i lawr y grisiau yma, yn dod â ni i Borth Meudwy. Y porth traddodiadol, yr unig borth erbyn hyn i groesi i Enlli. Cwch draw i Enlli ar gael yn ystod tymor yr ha. Manylion ar y we, petai chi am wneud hynny. Ond i a Porth Meudwy, lle mae yna bobl wedi croesi am Enlli ers blynyddoedd mawr iawn. A mae'r llwybr yn parhau, fel y gwelwch chi, tu hwnt i Borth Meudwy. A mi awn ni heibio wedyn trwy'n cam ac Ynys Piod a nesau am Aberdaron. Porth Meudwy. Porth Simdded i hwn, neu Porth Samddau yn lleol. Gwaith y bompren oedd yma'n hyn, mi oedden nhw'n cloddio am drymfwyn, rhyw fath o grisial trwm i ddefnyddio yn y broses o wneud paent a phapur. Mae yna lanfa bren dan y dŵr, neu mae yna stympio honni yn y dŵr. Ond erioed wedi defnyddio, mae'n debyg, mi oedd un o'r mwynfeydd ar y tir, 2 o dan ddeiar. Dim lot o wybodaeth am y gweithiau, ond bod na beth mwyn gloddio yn fan hyn tan o leia 1914. Felly ia, gwaith y bompren yma ym Mhorth Simddau, neu Porth Samddau yn lleol. Neis de? A dyma ni felly ddiwedd y cymal yma yn ôl y llawlyfr. Mae'r llawlyfr wrth gwrs yn eich tywys chi ar hyd y llwybra yma i gyd. Aberdaron y tu ôl i mi,
Felly diwedd y cymal yma rhwng Porth, Colmon ac Aberdaron. Yn amlwg, mi allwch chi amrywio sut da chi'n gwneud y siwrnea, sy'n rhaid chi'n neud nhw gyd ar yr un pryd, mond bod chi'n trefnu a bod yna lefydd i chi allu mynd a dod mewn ceir neu be bynnag, mae o'n bosib, ond y cymal o'r llyfr Porth, Colmon i Aberdaron wedi gwblhau. Yn y pentre mae yna siop, mae yna dafarndai, mae yna gaffi, mae yna fecws, mae yna hyd yn oed le i chi aros pryd chi'n trefnu'ch taith o amgylch cysgu yn Aberdaron, fyddech chi ddim yn cael eich siomi. Mae'r llwybr yn mynd i sawl cyfeiriad o fan hyn. Felly ia, Aberdaron. Efallai bod amser yn beint cyflym.